I'n prynu tŷ. Os gen y mortgage. Dyna weld e, dy fi. Faint ych chi'n bryn? Fydde ti'n fodlon... Cwpl o filodd. Gyd i fe nôl. Wel? It's beautiful. Yn tŷ ni o'r glas fe ni fod. O'ch chi fel i ffordd o fe. Breiddwyd ni o fe. A ti... Ti'n di pisio o fe. Ti'n paco iogurt ac yn dreif y fan. Sef yn talu arian mwr i rywun am jobyn allai mwnci wneud. Wi'n goffod ennill mwy o arian. Siwr arall ydw'n mi allu ffordd o prynu tŷ pan mae bobl o bant eisiau byw ma fyd. Nawr y ffarm ddegad ma. Ar boes i bio i o dementia.